West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Phongjangre arong along patove porphai 2 apor tomon arve kethe pen ajok don 45 sose ahemtun kanahokdun. Lasi Autonomous Council kethe keding atum aphan kachiningridun alamthe ke lapu henlo. Nelitum aphan nangrapvek tha pusi akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame chiningripon. Lapen ladak ahemtun kanahok atum amen lake Dilip Ingti, lapen Boron Ingti, lapen Dhoni Inghi, Rong Gaonbura alanglitum ahin pen chiningripon. Lapen local EM Mongol Sing Timung alangliphan sitame chiningripon lethotlo. Lasi nelitum keduk kesung along an sitame nanghumriponpo pusi ning theponlo. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. Tumi tomon bole? Tumi tomon lo mi. Oi, jale. Chok. Neli sopo si lang kangthur lo tuve. Bang throksi ara de thi lat jang lo tuve sani. Kami thi ma ke so dak ke kare phar lo ne bang reng neli dam. Ma, para kachiru lo jalo, para thiya lo. Para dam ijuli neli ta Terang hem si kat lo. Ana neta. So dak damte osomar bang phai pakong long pon ha jat lo. Itum, Thomas Cons. Neli he. Nangrap nangpo. Nangrap nangpo pon alo ti punu neli puthenge. Ma ting tame, jat tame. Do thai thak thai ta bilo. Do thai ta detlo. Tongse lu le. Kikim thegi ta lilo. Ma do thai avi detlo. Neli ahin pen kesung ke neli hem avedetlo, neli ri avedetlo, tuve bang temon thilo, temon nangpon pijaplo. Amat lasi nephan nangrap abang, nangrap tha pusi neli nangchiningridun iklo po. Nangrap tha. Pen ateng iplang ba, nangrap tha pulo. Hala oso bang aphan ke lason aphang along bap onglo, thengpi hala helo yo he. Ne pen dat pukong lo. Komat kechung chu ke klem phler lo, neli ke kamatha ong pu ma lo, neli sopo ke ong-o kali. La inut re, nangso kedet pu ma yan ma pu neli kamatha ke anu neli pu, neli chu ke. Ne men ke